aplicaciones baratas para tu auto que no sirven para nada pero que se ven bien parte 3. Pues el día de hoy les traigo este producto que me estuvieron pidiendo muchísimo, me estuvieron etiquetando para que lo probara y ver si en realidad suena chido y ver si suena como un turbo real o por lo menos se asemeja a algo. Ya saben que estos videos es para que se den una idea de cómo es que realmente funcionan estos productos que se venden por internet y así no hagas compras a ciegas. Lo primero que se hizo fue destapar el producto y esto es lo que incluye. En primer lugar tenemos el simulador de turbo y estas bases para adaptarlo en el motor de tu vehículo. En cuanto a la instalación es súper sencilla, únicamente tienes que conectarlo con el positivo y negativo de tu batería y te incluye dos switch o actuadores para este simulador. Entonces ahora sí vamos a lo que vinieron a este video, hay que probarlo y ver qué tal suena. Como observación, después de estarlo probando, comenzó a hacer este sonido para que lo tomen en cuenta. Y bueno amigos, en conclusión, la última palabra la tienen ustedes. Déjenme aquí abajito en los comentarios si les latió este simulador. A mí personalmente pues la verdad no me agradó mucho. Obviamente no se lo dejaremos a la camioneta porque luego no va a faltar las personas que digan que cómo le vamos a poner eso a la camioneta. Esto únicamente fue para la prueba, para el video. Muchísimas gracias por acompañarme hasta el final de este video. Ya saben que si quieren que pruebe algún producto, déjenmelo aquí abajito en los comentarios y con muchísimo gusto lo voy a hacer. ¡Saludos!